alaikum. Keén asó Rohingya báiyain ól? Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí óilam de History Shohid. Aijja ekkán notun history loiyóre onorár muúntu házir ói giyé, incállah. Uggúa maincé uggúa gadá falito. Gadá uwá bicí ham sur goittó. Hondilla gadá falito de hoilé, zennúa girós asé, girós ibár ham goríbolla gadá ibá falito de. Toi girós zennúa asé, ibáye nun códori goittó. Toi gadá ibár gaar uore nun ókkol bouwa goráito, toi endilla nun ókkol lizaito, oinno zaga zaga bikiri besa forer. E zaga zagar mazé gadá ibáttu nun liza foittó, girós ó fúañti tákito. Toi ek din gadá ibáye zettót mazé nun lizar, toi ekkán gura mikká hál fara forer. Zettót mazé gura mikká zettót mazé ekkán hál fara forer. Gadá ibár gaar uore zettót mazé nun asé. Toi hál yián faradde thaimor mazé atikká gadáye uzaththá foijjé nat. Uzaththá foijjé mottor saidé nun fatol ói giyói, nun to faníye hái félaiye sáf goríyore. Toi gadáye hoódde, háliye zodi añáre zodi endilla nun anádde, añí yían mazé hoódde háliye uzaththá foriyum, nun gín hoódde homi zaibói, añáttu hoódde gaa ki ói zaibói, fatol ói zaibói. Eén hoiyóre gadáye muacára yián nize gá nize decision loi félaiye. Toi zettót mazé muacára yián loi félaiye, ek din, dui din, endilla tin din, sair fañs din foijjonto, yían mazé ailé mottor uzaththá, uzaththá ailé mottor uçé doriyar hañsé zailé nun gín homi zagói, toi lasthé gadáttun fatol ói zagói. Toi girós hoódde, gadá ibá enka gorér, aijja hoddin lóti ói zargói, age de engori ham sur nogoittó, ya engori uzaththá harka kené, gadá ibá enka norom ói giyói, ibáre ek din hoódde test gorá foribó. Ói. Zettót mazé test gorá foribó hoiyé, toi gadáye, gadáre ek din giróse ki goijjé? Tula hodún gaat baní di, edin nun no de, tula hodún gaat baní di. Zettót mazé tula hodún gaat baní di, gadáye hoódde añár girós keén gom ói giyói, óti de foijjonto nun baní dito, ya tula baní di uwá, hoódde añáttu aró fatol ói giyói, hoódde añí hoódde uwá zailé hoódde amattú uzaththá foijjum, añáttu aró fatol óibo. Eén hoiyóre zennát fottín zailé uzaththá fore, ennát zaiyóre gadáye hoódde uzaththá óiyore foijjé fán goijjé. Saidde eçe fanir doriyat foijjé goi de, fóorot foijjé goi. Saidde eçe gadá ekkumotot faní taní loi uçí bóri giyói. Tula to, toi tula gaar uore uiththé, toi tula gín fanir mazé boijjé mottor ki ói giyói, bóri giyói. Bóri giyé mottor gadáye hoódde, ottór ká mamala óilo. Aijja yían mazé uzaththá foijjé mottor añí uçí no farir ya, tular faní hodún añár gaar uore bóri giyói. E hotágan buzábolla saidde, hodún hodún maincé ham sur goríbolla saá girósor. Lasthé dóra hái zagói, lasthé girós loiyóre no fare. Giróse forikká gorí sailé mottor ze gulam asé, gulame bazi zagói. E hotágan buzábolla saiyé de, hodún hodún manúic asé de ham sur gorár mazé fas, ham goríyar bútore nái, mottor giróse sek goillé holot bazi zagói. Assalamu alaikum.